nin peers tak political field tongnai upcoming leadership handi tak jala leader tongnai phano mongbai nungtang kok kwchang musung ang borong bagui kok saita kwbangma sana muchung ba jor kisa ba asuk sati chopra sama hai chung actually nok kaisa no kwbangma bota buphai buma bupha bwsani bisingo phano onek jorao circumstances pujiui nai uansukno pherlai jora kok bo banglai jekono nok thai hinkhe jephru chung ego side o tonina situation no bujinani chesta khlainai aboni bisingtwi solution no swkang rwtokna chesta khlainai o problem ni slai solution important abono jodi uansuknai abo khe chini leader rok jeeta ang sana muchungmani abo khe chung personally nini bagui bo kaham wngnai tei khoroksa ni bagui bo kaham wngnai hinkhe abono ang jekono leader rok nani colleague rok no abono sana muchungo personal ego no kisa side o ma tonlai hinui chung jora jora wngkha khe chung nok kaisa bisingo habui phungni phungtang tamui bo pailai ta tongphano chung aboni pore chung achuk hai tisa yak room ni ma salai phinai je daku chung amtwui khe khai khe se chalai phinai hinkhe aro hinui kok manjokgui nangnai je ang agee khaimani chalai nai do sama jaga tei koroksa ang amtwui khe se khainai nangmo hai khe khaiya hinkhe aro hwnka khe nini aro ni division phainai ta jesa division phainai asukno share gaiyak nai.